Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Bugün sizler için kahvaltılarınızda ekmeğinizin üzerine sürmelik çok güzel bir tarif hazırladım. Buyurun başlayalım. Karıştırma kabımıza tepeleme 2 yemek kaşığı biber salçası alıyoruz. Az tuzlu bir biber salçası. İster acı, ister tatlı kullanabilirsiniz biber salçanızı. Onun da üzerine 4-5 yemek kaşığı olacak şekilde ufalanmış, kurutulmuş, rondoda çekilmiş ekmek içi ilave ediyoruz. Köfte harçlarını koyduğumuz ekmek içi. Yarım su bardağı da iri çekilmiş cevize ihtiyacımız olacak. Rondoda çekilmiş ya da havanda dövülmüş şekilde iyice un haline gelmiş ceviz kullanmıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde zeytinyağı ilave ediyoruz. Muhammaraya çok benzeyen bir tarif, hatta Arap muhammarası bile diyebiliriz buna. Zeytinyağı oldukça bol kullanılıyor bu tarifte. Diğer muhammara tarifleri gibi daha koyu kıvamda değil. Evet, ama yine de dilerseniz yarım su bardağı kadar kullanabilirsiniz. Evet, koyduğumuz malzemeleri iyice pürüzsüz olacak şekilde, özellikle salça topaklanmasın, iyice karıştırıyoruz. Evet, sırada tahinimiz var. 2 yemek kaşığı kadar da tahin ilave ediyoruz. Ve nar ekşisi kullanıyoruz. Bakın, üzerinde görüyorsunuz %100 nar ekşisi yazıyor. Nar ekşili sos olmaz. 1 yemek kaşığı kadar da nar ekşisi ilave ediyoruz. Evet, tekrar şöyle bir karıştırıyoruz malzemeleri ve üzerine 3 yemek kaşığı su ekliyoruz. Ve tüm malzemeleri tamamen özleşene kadar 2-3 dakika karıştırıyoruz. Bu tarifte baharat kullanmıyoruz. Aynı şekilde sarımsak da yok. Onun yerine yarım soğanı şöyle 2-3 yemek kaşığı zeytinyağında iyice sararana kadar ocakta tutup ilave ediyoruz. Çok güzel bir lezzet katıyor. Muhakkak tavsiye ederim. Evet, son olarak soğanlarımızı da ekledikten sonra tüm malzemelerimizi birkaç dakika olacak şekilde iyice karıştırıyoruz. Dediğim gibi bol zeytinyağı sevenler için çok güzel bir tarif. Baharat kullanılmaması, sarımsak eklenmemesi ve sonunda kavrulmuş soğanla taçlandırılan bu tarif her ne kadar muhammarayı andırsa da biraz daha farklı ondan. Bu ay ikinci defadır bu tarifi yapıyorum. Özellikle misafirleri ağırladığımız zaman kanepelerde de kullanabiliriz. Sadece kahvaltılıklarda değil, ikramlık olarak da değerlendirebilirsiniz. Kavanozlayıp buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. 15 güne kadar tüketmeniz gerekecektir. Siz de benim gibi yoğun zeytinyağı lezzetini seviyorsanız bu tarifi deneyin derim. Bugün de bir tarifi nihayete erdirdik. Tekrar yeni tariflerde görüşmek ümidiyle inşallah. Afiyette kalın. Hoşça kalın.